Buenas a todos y bienvenidos una vez más a Magic Kingdom, tu canal de Lorcana en español. En esta ocasión vamos a abrir esto, casi que lo digo, 9 sobres. Son 4 de la segunda edición y 5 de la tercera. Y nada, vamos a ver qué suerte. Hay que aclarar que hay uno que hoy hemos ido a un torneo presencial que ya lo tenemos abierto porque no podemos esperarlo, que fue lo que nos tocó en el premio Notero. El premio del torneo, así que vamos Empezamos allá con él. para que ustedes lo vean. Ya está abierto por aquí. Y la Voyage, Flotsam. Magic Spell, Distracción, Oh, Igor. Ivory, Dálmata. El genio. Genio, Espada del Don, Capitán Arpio, Ay, es verdad, no me había dado cuenta hasta que vi ahora. Hydros, uno de los titanes. Amor. Y Madame Odi. y una. Y falta la Foy, que en este caso ha sido Yago. Como ven, normalito, pero bueno. Vamos a por otro. Y si no me peleo mucho yo con este. Ayuda, porfa. Y voy a intentar abrir. Ah, vale, bien. Ay. Vale. We Won Like Quack, Ay, este me viene bien. La Reina, Reina. Capitán Amelia, Elsa Sinclair. Patch. Un ítem que este viene muy bien para las localizaciones. La reina otra vez, en este caso tinta azul. Escoba. Pluto. Y Ariel. Y vamos a ver hoy Madame Odi. Esta primera super rara que tenemos. Que nos ha tocado, sí. Está guay la ilustración. Ahora no es así. Vale, yes. Hay veces que por no querer hacerle daño, por si acaso. Blancanieves, Elsa, Lady Tremaine, Piranha. ¿Quién es? Y yo sigo sin saber quién es. Pato Donald buceando, Pinocho, Me sirve. Nana, una acción de Peter Pan. Ay, esta no la había visto. Y Y en foil tenemos a Pepito Grillo, que tampoco la había visto. Y tiene evasivo. Está buena. O no es de las super... sí, no es de las que se esté jugando. No de las que se estén jugando, pero... No la teníamos en la colección. Ay. Toma. Voy a ir yo insertando al de este porque si no nos vamos a cerrar aquí la mano. Vale. ¿Alguno por aquí? Tenemos a Yasmin, Mulan, Entrembo, Chip, Mulan de Gay, María Arturo, Arturo, Senabin, Lilian Bow, Salta, Acción. Mira, este Pinocho te puede... Acción. Winnie the Pooh. Y en foil tenemos a Boom. Que este no sé de qué película es. un poco, tiene pinta de molado porque es medio asiático, pero Bueno, no tiene por qué.
te digo yo que Mulan no sale. ¿Cuántas pelis de Disney hay con temática asiática? A lo mejor de Raya, que tiene también Puede ser así la nueva, Draco. De Mulan te digo yo a ti que no es. Mulan es mi película favorita en cuanto a princesa Disney. Pues ni idea. Mm, Habrá que buscarlo. Seguimos con este por aquí. Tenemos a Moana. Acción de Mulan. Este que nos acaba de salir. La localización. Kida. Jafar. Oh, este tampoco lo había visto. Lo tenemos. ¿Tú sí? Eric. Mira que tocan dos súper raras. A ver, lo siguiente. Wendy. Mm, Localización. claro. Bueno, ni tan mal de momento. De momento, ahí nos quedan 4 cabris. Vamos a ver si toca alguna. Si nos llevamos alguna sorpresa. Sí, porque la verdad es que están viendo muy No están yendo muy bien la apertura de eso. jugables, la verdad es que poco. Flotsam, uy. Acción. Kida. Body Wars. Otro Body Wars. Aquí tengo ambos en mi mazo. Localización. Tenemos ya el de Roger. Ítem. Peter Pan. No lo había visto. Y canción en Foy verde. Pues nada, vamos a ver que ya quedan pocos. A ver si estos últimos nos deparan alguna sorpresa. Ay. Basil, Rapunzel, Facilier, Fidget, Pánico, Salud. Las escobas en otra versión. Esta creo que no la... Modito. Raya. Y se me sirve. Y esta. Mira. No, es Scar. Está buena. Estás un poco putada cuando te lo juegas. Y tenemos por aquí el foil. Cusbo. A ver, con acabo de quitarle el forro al sobre. Toma por seguir en... Bueno. Aquí Pedro, el abridor oficial. Aunque yo las enseñe. Vamos, que Por aquí una acción de la bella. La madrina. Jafar. príncipe. Está muy allá, ¿eh? No, ahora que estas sobres están siendo un poco duras. Y bueno, esta tienes tú una ya. Sí, la puedo meter en mi mazo. La dejamos por aquí para ver. Y Jafar en Foy. Pues nada, todo a una, hasta última, a ver cómo vamos. Sí, la verdad es que la está pisando muy bien. Pero bueno, por lo menos la del Fairy Mudo se la pudo. Eastham, Alfombra Mágica, Marian. Azul. Neverland. Localización. Está buena de planes. Bueno, pato. Otra localización.
Nada. Vale. Otra localización. Bix. Ítem. Y en foil el... Sheriff Nottingham. Bueno. Bueno. Es que jugable es muy poca. Alguna que podríamos entrar en mi mazo, pero... Sí, en el mío más bien pocas, ¿eh? Sí, es que no salieron muy worth. Hombre, por sacarle un lado bueno, hay algunas que no nos habían salido antes y podemos ir completando Sí, la colección como tal. la colección. Pero para jugar bastante poco, la verdad. Y yo creo que de aquí la más valiosa puede que sea Sí, el Scar, ¿verdad? Que la están jugando muchísimo con el mazo Rubik. Yo creo que sí, porque todo lo demás. Sí, algunas se usan, otras no, pero nada muy decisivo que pueda hacer que tu partida cambie. Bueno, el Morse se está usando bastante, Ajá. pero por lo demás, negativo. Pero bueno, ni tan mal. Bueno, no todos los días pueden ser. De fiesta. Nada, esperamos que les haya gustado. Ya saben, si les gusta el contenido, Suscríbanse, denle like y activen la campanita. Nos vemos en la próxima aventura. Hasta la próxima.